Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwalũlũmĩlye nzeke sya kana ayumbe na maseneta nĩmanengiwe ilovia kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ mwakanĩ wa 2024. Gachagua aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla wathokya ngavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kyari Badilisha nthĩnĩ wa kyama kya DCP. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaiwe mũsyĩ kwake wa Munyoro, Gachagua nĩwakathĩĩa ene nthĩ kuma Olkalau, kaũntĩnĩ ya Nyandarua kwa kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu na kũlea kũsesengeka kũkũna kula kyamanĩ kya UDA mwaka mweũ nũkũtũelesya. Ndongoi ĩno ya DCP ĩineena na amwe ma atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Nyandarua na ala metambũkĩte mũsyĩ kwayo wa Munyoro nĩyalũlũmĩĩlya mũũngamo kana ndaĩ na mavĩtyo matuma avetangwa kuma ovisinĩ. Ĩndĩ President William Ruto amanengie ayumbe na maseneta ilovia ta ĩvaki kenda mamũtetheesye kũmũng'uthũla. Tunataka tuseme sasa, unajua huyu Ruto, siku alinifukuza kwa kazi, watu walinyamaza. People were in shock. They did not believe it. Na uzuri, wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying. Gachagua nĩwakũlya mĩvĩa ya ũsili wa makoani kwosa na ũito ũneeni wa amwe ma atongoi na ala methĩĩtwe maiweta kana nĩ mbesa syatũmĩkie kũmũvetanga kuma ovisinĩ, na ĩvinda yavika meũnya ũtwi wa katĩ ĩũlũ wa kũvetangwa kwake. Wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi. Then the judges must dispense justice because they don't live in Uganda or in Europe. The judges are hearing what Junet is saying. They are hearing what Jalango is saying. It's what we have always known. So we expect our courts, our judges, because they are Kenyans, to take judicial notice ya kwamba itakuwa makosa sana. Wajumbe walitufukuza, wanasema hadharani walipewa pesa through bribery. Then judges waanze kusema what they did is right. It will be very shocking to this country. Kyama kya DCP nĩkĩendee na kwĩkinyĩa mũno ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya, na vala kwĩ ũmũnthĩ Gachagua wathokya ngavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kyari Badilisha kũlika DCP. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha. Wakajifanya hawaelewi. Juzi nikakuja nikawaambia, sababu najua wanapenda hii kitu hii, nikawaambia green ni utajiri. Hata hiyo wasikii. Nikasema wacha nikuje mwenyewe. So I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea. Anabadilisha karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mi namjua. I also, mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP, atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao. And I want to tell Mr. William Ruto, you can rent somebody from Mount Kenya, but you cannot buy anybody from Mount Kenya. What you are seeing is just a tip on the iceberg. The people of this region are united. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.